Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Ră anai ta ƀuh kơmơi lŏm ta kơmơi mơdah mă mơ̆ng hlâo dêh truh ră anai met wa ah ta ƀuh lŏm ta mơ̆ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta hmâo tơña. Lu bruă mă kơ ană tring ta tŭ čang rơmang kơ bruă abih bang hơdră kơ tơlơi truh kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hơdip hăng ta ră anai. Anŭn met wa ah hmâo mơnuih đa bơni lĕ hmâo mơnuih đa mưč kơ tơlơi mă pơhiăp laih dơ̆ng kơ abih bang ƀu kiăng hmư̆ ôh tơlơi yet lĕ anai. Anŭn hrơi anai mơi mơdah đĭ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, grăp hrơi, grăp blan, grăp thŭn. Kơ tơlơi anai kiăng hmâo ană ƀuôn sang ta thâo krăn. Ră anai ta ƀuh kah. Abih bang hơdră dơ̆ng kơ bruă mơi mơdah, dơ̆ng kơ bruă mơi yet lĕ ră anai. Anŭn đa ƀuh yơh kơ tơlơi rŭng. Đa ƀuh yơh kơ tơlơi kơnap, đa ƀuh yơh tơlơi arăng tŭ juă. Dơ̆m hơdră mơi ruă ruê, tơdah ƀing ih pơñen đa ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh abih bang. Yua dah tơlơi pơhing anai lĕ, grăp blan, grăp hrơi anai lĕ mơi pơkơnăl mơ̆ng tơpul ƀuôn hơkŭm, laih mă bruă. Anŭn kơmơi mơdah hăng ană ƀuôn sang Dega ta brơi ta thâo pơñen tơlơi truh ră anai. Yua dah kơ bruă lŏn čar ƀu hmâo mơguah ƀôdah tlam ôh. Yua dah ñu mă bruă ñu hmâo kơnăl abih bang bruă tơlơi hơdră brơi ta hmâo tơlơi pơñen glaĭ hơdip laih pơñen glaĭ abih bang bruă kơt ta ka ƀu dưi ngă met wa. Anŭn lu mơnuih tŭ, ih ƀuh yơh, ƀơi ră anai, tŭ ƀing ƀlŏr ñu tŭ anai. Tŭ hăng tơlơi plư. Tŭ hăng tơlơi hưp ham, lŏm ta hăng tơlơi tŭ. Ƀuh yơh. Ih hiăp biă ƀu hmâo pô hlơi hmư̆ ôh, met wa. Yua anŭn yơh kơ tơlơi mơi yet lĕ anai, Yuan ñu lĕ mơ̆. Nói thật ăn cháo, nói láo ăn cơm, ih ƀuh yơh. Ră anai hmâo pha ră lu tơlơi pơhing ih rơwe lăng kơ tơlơi sĭt ih hmâo pô hlơi čang hmư̆ ih ôh. Ih lĕ thŭn kơ dơi kah kiăng, bruă đĭ čar anai tăm ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆ ôh. Ih lĕ gih, laih yơh arăng trŭn tăm yơh gih anŭn ƀu lĕ dah. Ñăp tăm yơh. Yua anŭn hlâo ñu tui gưt ñu ƀu wơlăng ôh abih bang tơlơi hơdip ñu hmâo mông, hmâo hrơi, hmâo thŭn ñu ană ƀuôn sang. Pơ kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu dưi Yuan pia kéo dài thời gian. Dưi pơtai hrơi. Ih thâo ñu dưi pơtai hrơi kơt, ñu kiăng tă ƀrư̆ ană ƀuôn sang ta tui ai tui, ngă tui kơt ñu plư. Ñu plư mơ̆ng dram ƀơ̆ng huă, ñu plư mơ̆ng bruă ngă, ñu pơčŭt mơ̆ng ayŏng adơi, ñu pơkah phung lŏm ta. Ih ƀuh ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta, ta kơnơ̆ng đaŏ dua tlâo čô đôč, ñu lĕ ta lĕ ñu phá hoại chính sách của Đảng. Chia rẽ đoàn kết, phá hoại của người dân ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Chống phá nhà nước, ih ƀuh. Dŏ chống phá, hiư̆m pă tơlơi chống phá. Ih kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai pơ sang đôč. Ñu lĕ dŏ mơ̆ng sang ih kơnơ̆ng nao iâu lĕ pơ sang ih dŏ krư̆ krư̆ mơ̆ng sang. Ñu nao pŏk mơ̆ng amăng ih, nao lập biên bản ih. Tăp năng mơi ih nao pơ sang nao tah ih. Yua ih krư̆ amăng dŏ pơ sang. Hiư̆m pă ƀu pơhiăp Yuan ñu, ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ ih thâo mơ̆ hă? Phá hoại. Phá rối an ninh. Hiư̆m pă ƀu pơhiăp phá rối, phá hoại anŭn. Yuan ñu pô, ƀu pơhiăp Yuan ñu pô kăn thâo krăn lăm mơ̆ ih ƀuh mơ̆. Chính thức tơ ñu yơh phá hoại arăng dŏ bui ƀơ̆ng, arăng dŏ iâu lĕ pơ sang rơđuč. Ñu mơ̆ng mơnuih rơngiao mŭt nao. Nao pơsuh, nao pơrŭng, tơ ñu nao phá hoại ta met wa. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng rĕ chia rẽ đoàn kết, pơ ñu lĕ ƀu brơi ta ƀu ƀut ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta ôh, ƀu dưi ta hyu plơi adih, ƀu dưi hyu plơi anai ôh. Anŭn yơh. Ñu nao krư̆ hĭ ta, ñu lĕ ta, ñu nao pơkah phung anai, ñu lĕ ta lĕ phá hoại. Ñu lĕ chia rẽ, ƀuh yơh, ñu ngă ta chia rẽ ta. Samơ̆ ñu lĕ ta chia rẽ kơ ñu, ƀuh yơh. Anŭn yơh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ tŏ đon hlăng hlač met wa. Ih pơñen lăng abih bang, yua ră anai kâo hmư̆ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ, lu ană čring, čring čre đe Bahnar lĕ hiư̆m pă. 98%, ƀiă truh 99% thâo Yuan. Ih pơñen ƀu pơhiăp ñu anŭn. Găl mơ̆. Laih dơ̆ng ñu lĕ dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh công bằng ñu lĕ ih ƀuh mơ̆. Či ƀơi công bằng, či ƀơi văn minh. Či hĭ akŏ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ñu độc lập tự do hạnh phúc. Ih ƀuh či ƀơi hạnh phúc, či ƀơi độc lập. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát hmâo mơ̆? Ƀu hmâo. Či ƀơi dân bản, dân kiểm tra ñu či ƀơi. Ană ƀôn sang ngă soh hiư̆m pă. Krư̆ tăp năng pơjing anai yơh. Pơ ñu soh hiư̆m pă. Đảng Cộng sản nhà nước, chính quyền nhà nước vi phạm hiư̆m pă. Kơnơ̆ng hiư̆m pă. Ñu kiểm điểm trước dân. Kiểm điểm trong nội bộ ñu. Tăp năng chuyên ngành pơkŏn dơ̆ng. Ih ƀuh. Či ƀơi lĕ luật, ñu lĕ luật hiến pháp công bằng chính quyền với người dân. Chính quyền là đầy tớ của dân ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Či ƀơi đầy tớ. Ñu ƀlŏr kơ mĕt wa. Anŭn ih lăng pơñen pih păng hơdră Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ană ƀôn sang ta ôh hmâo hiểu biết anŭn ôh. Ñu thâo hluh ñu anŭn ƀuh yơh. Hiến pháp ñu mơ̆ ngă. Soh ñu pô, mă kač ñu pô, soh ñu pô mơ̆ anai ri. Yua anŭn yơh, lu pôl, lu anih ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi thâo. Ih pơhiăp ƀu dưi yua hơget lĕ, ană ƀôn sang ta lu ƀu hmư̆ ôh ană ƀôn ta pô, lĕ hmư̆ kơ Yuan. Anŭn yơh. Yuan nao pơ ñu. Mă lŏn ñu. Mơ̆ bơni nao kơ Yuan mơ̆. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước. Pơhmutu ngă sang ñu, ñu iâu 134 anŭn. 134 lĕ ngă sang, pơhmutu sang ñu anŭn lĕ 10 triệu. Prăk ñu mơ̆ng anŭn dơ̆m 8 triệu. Ih ƀuh yơh. Prăk nhà nước djru ñu 2 triệu đôč, samơ̆ hiư̆m pă. Ñu lĕ nhà của nhà nước, ñu ƀuh yơh. Cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước đã giúp có nhà, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn, ñu kiăng cảm ơn Đảng ñu. Pơ prăk ñu 80 triệu, 8 triệu ta ƀuh, anŭn bơni hĭ anŭn 2 triệu, anŭn kơnơ̆ng ană djru anŭn. Ngă jơlan kar kaĭ mơ̆, jơlan bê tông mơ̆. Rĭm plơi hmâo jơlan bê tông. Prăk ană ƀôn sang gŏp. Hơbôh sang 500, hơbôh sang 1 triệu. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, tơ kiăng jơlan hiư̆m pă, jơlan đất của nhà nước, ñu ƀuh yơh. Đường của nhà nước, tạo điều kiện cho dân. Pơ prăk ană ƀôn sang gŏp ta ƀuh ta. Hiư̆m pă lĕ. Mơsĕ tơ anŭn yơh mĕt wa yang ƀôn sang ah, Đêga. Rơnŭk thŭn blan anai lĕ pih păng ih ƀuh ñu ngă kơ ta. Ñu ngă hma, đĭ dêh tơngah lan. Pơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta, kơnơ̆ng ñu ngă hma yơh. Pơ ngă hma ih hmâo sa yơh djru thông đồng thuế tơ ñu anai yơh. Samơ̆ ñu mă ih mơ̆n, ñu krư̆ ih mơ̆n. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta ƀuh tơlơi rơngot mĕt wa. Anŭn ră anai lu ană ƀôn sang tŭ đing kơ bruă ta ngă. Tăp năng pơmưč hĭ lĕ, tăp năng bruă mơ̆ sĭt ta. Tăp năng lui wĕ, kơ prong arăng wĕ, lui wĕ, kơ ta djai ta. Ƀu huĭ kơ djai ră anai ta djai laih anai hiư̆m pă, ih ƀu djai ană ih djai lĕ mơ̆. Ană ih ƀu djai ih lĕ djai lĕ mơ̆ ră anai. Lŏn ala abih laih. Pơ ană ih dŏ rơkơi. Ană dra ih dŏ rơkơi, ană dăm ih dŏ bơnai. Ƀơi lŏn ñu ngă, ƀơi sang ñu dŏ. Ƀơi hma ñu pui ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh Yuan ñu kiăng dập tắt pih ană ƀôn sang Đêga ta ƀu brơi tơlơi pui ƀơ̆ng sang ta, samơ̆ ta, samơ̆ ta dŏ bơni kơ Yuan mơ̆. Tăp năng truh pơ Mi ta kiăng đuaĭ kơ lĕ ngui dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆, tăp năng ƀu khĭn pơdah đĭ ta huĭ Mi, Yuan lĕ đại sứ Yuan kĭ thâo anăn ñu păk lĕ pơ Mi huĭ lăng arăng, păk lĕ pơ Việt Nam huĭ arăng ƀu brơi, huĭ arăng djai ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Pơ đuaĭ tơjuă mă ăt glĕ ta kiăng lĕ hmâo tơlơi bơni hiư̆m ră, Yuan hmâo bơni ih ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anŭn ră anai brơi ih thâo pơkơdơ̆ng bĕ, mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng djru kơ ană tring ƀôn sang ta dŏ čăp mă ră anai. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ glĕ anŭn ôh ta hmâo tơlơi rơngai mĕt wa. Tơlơi rơngai pih păng bruă ta khŏm pơdah, ta khŏm ur kơ bruă Yuan ngă sat ta pô. Anŭn kah ta hmâo tơlơi dưi. Ta anăm mĭn đuč đač ôh mĕt wa. Anŭn yơh bruă anai lĕ hmâo hrơi hmâo mông. Ƀu hmâo ñu tŭ anŭn, ih thâo laih mĕt wa ah. Ơi yă mĕt wa khua mơtuan đưm đă ră hlâo, tơm rơbâo gưl, tơm gưl ta dŏ. Tơm tuh thŭn ta dŏ, ih ƀuh mơ̆. Prăng rê. Hơgưl đuaĭ dŏ Prăng. Dŏ hăng Yuan dơ̆ng. Dŏ hăng Mi. Hơgưl mơ̆. Plih mơ̆. Anŭn kơ dŏ hăng Yuan anai. Dŏ hăng Yuan hlâo dêh ñu plih dơ̆ng mơ̆. Ñu hmâo dŏ hnŏng ôh mĕt wa. Ta anăm mĭn ôh kơ ngă kơtang, kơtang ta kah hơdip brơi hiư̆m pă lĕ. Ta hơdip yua ta lĕ hơdip ta lĕ hmâo ană, hmâo biă, hmâo čô. Ta hơdip pơhiam klă brơi ană čô ta. Anăm brơi ôh sa hrơi dơi arăng mă, arăng hmư̆ hing. Yuan pia mang tiếng, brơi kơ ta sa čô mơnuih ngă bruă asâo Yuan. Truh ană čô ta dŏ djă lui. Laih dơ̆ng rơngot ană čô ta ñu hil tăm yơh kơ ta. Ơi yă kơ ta anai lah hơdip ƀu hiam ôh. Sĭ ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Pơdjai kơ ayŏng adơi plơi pla tơpul khăp kơ lŏn čar anai yơh. Ih čang mơ̆ anŭn. Čang ôh. Abih bang bruă ih dơi wĕ, dah ih mă bruă kơnơ̆ng Yuan. Laih dơ̆ng ih thâo khăp lŏn čar ih nao bĕ, tŭ nao pơgop, nao pơlir wĕ, djru kơ ană tring Dega ta, ră anai. Tar ƀar anih ta ƀuh plơi. Ta hơdip lŏn lan kơt tŭ yua. Ƀu hmâo yua kha lĕ ih pơdrŏng ta mơ̆ ăt djai ăt tơdơr mơsĕ mơ̆n. Čang či ih ñang prăk lĕ kơ hmâo prăk hmâo rơdêh ih dŏ bơni rơdêh, bơni prăk, bơni sang ih. Samơ̆ ih djai anŭn mơ̆ng anai ih hmâo dŏ bơni dơ̆ng ta kơt dŏ bơni. Ayŏng adơi ƀôn sang, ană ƀiă dih ñu hning ih, ha thŭn, ha blan, tơm anŭn yơh ñu hning ih. Kiăng anŭn hiư̆m pă, ñu wơr yơh anăn ih dơ̆ng. Anŭn ră anai ih hơdip anai hiư̆m pă brơi arăng thâo ană ƀiă ih, dŏ bơni kơ ih nanao, ană ƀiă ih bơni ih, čô ih bơni ih nanao. Ană ƀôn sang dŏ hơdơr kơ bruă ih ngă. Anŭn tơlơi yôm. Prăk ƀu thâo kiaŏ ih ôh. Tơlơi bơni dŏ nanao. Ih ƀuh mơ̆. Tui ih ƀăm ñuôl đưm dih. Truh anai arăng dŏ bơni nanao. Tui ih wia mơ̆ kơ thâo mơ̆ arăng dŏ bơni nanao. Thậm chí cộng sản dŏ bơni mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Či ƀai cộng sản bơni wia mơ̆ thâo. Či ƀai cộng sản bơni kơ ih ƀăm ñuôl. Lịch sử ră čih anăn ñu hmâo. Ih ƀuh mơ̆. Ih lăng ƀing ngă asâo Yuan ngă kơnuk kơna Prăng đưm dih. Ngă kơnuk kơna Mi đưm dih, hmâo mơ̆ arăng bơni anăn ñu. Lĕ ƀing Yuan djă ƀing ană ƀôn sang ta ngă kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă ñu djai hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ră čih lịch sử ñu hmâo mơ̆. Hmâo ôh lah. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơmơi ruă ruê brơi ih thâo pơñen, tơlơi hơdip ră anai. Anŭn Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hmâo mơnit mông, mơdah đĭ hăng tơlơi krăp hrơi mông brơi ană ƀu plơi pla, Dega kơsem lăng, kơ tơlơi truh mơnit anăp, laih dơ̆ng čang rơmang anăm wơr bĭt ôh, kơ tơlơi hơdip phŭn akha ta pô. Bơni ră ƀă anih ƀu plơi.